أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد. O da axinin kuɲi, o da silaminin kuɲi. O ri kata haya lenki samedin kota ŋa. Sumi xason tambunda kabunŋa. A ya gani nefe muwaŋa 1440 sini fillandi. Ken ga na dangi, o wa premier cinq mois ŋa, gelli 2021. Sahiya. Axini o ri kata haya, alhamdulillahi. Xana yampo maxa alxamisa ke kota darsu gama kite. Axini nda xibarin kiɲande xaya. Xo gada kona xada moxo be, o gana fofo kito taxinna ya, barkena ya. Allah ganna xosi barkeri, Allah ganno nafa tiya. Lenki o wa gilli gelli Suratul Baqara, tusoro yi Baqara noxo. Tusoro xadi axini xana fam. O mo giro ga kongo banan xaranŋe. A na kundu alhala a xote ɲani. Haqqe tini o la dangini len kacci, haqqe to na dangi kaccu filimi. Haqqe ti o na dangi xotte, haqqe to na dangi xottu filimi. Haqqe tini ɲogone o yimme o ɲaŋana mulla o ga sikki noxu ɲogo. Xa o kilu na yille waxa bakkey. A na bonte bakkey o na dangi, ta falle o na simme da batte ŋa o lanta xa récupérer. Yo, ke su kitene golle ke noxo, xa noxu be o gana sigino ŋa, o wori jaxenu no ɲa, noxu yogo xa o jiye ŋa dangini, yo kene ala halini ku moxoni ɲa, ndi sima xada famu. Inshallahu, iskalu nga noxu sala dunge en kamma, yo, o kilu nga ma bagay, so gana ru kun noxuni, mogo sige kamma. Yo, yogo ke ŋo do a mulo nan sigi noxu yogo, xonte sikino. Yo, yogo xaw do faga sikino xo, a kentu mulo nan sigino ŋa. Bo jaman xaranŋe, a no kunduwa. Ke a na harso na Allah ɲaga ta o xeeri nga kebe, Allah na to kuntetu. Allah ganno gamunde. Tayibu. Kembere o na daga tafsiri ŋa lenki tusoro yi surete Baqara. O gol war noxo kebe ta danginte ke. Kengeni Allah subhanahu wa ta'ala aye numéro ŋa maxa 87. Allah ti, ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. O sigi ke aya kamma ta danginte ke. Tayib. ولقد آتينا موسى. Wawu ke istinafiya ɲani. Lamu ke lil ibtidaiya. A na ɲa tawkidi ŋa xadi istinafiya ke danŋa. Xadi kene harfu tahqiqi ɲayi. Dan xana ko yan harfe ɲani manne danŋa, atayna danŋa. Atayna ke yime jatinne fil madi ɲa mabni ala sukuni. لاتصاله بنا دل على الفاعل. نا دل على الفاعل ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. موسى ke yani مفعول به الأول ŋa. مبني ɲani على فتحة مقدرة على الألف مقصورة في صورة الياء منع من ظهورها التعذر. الكتاب مفعول الثاني ŋa. وقفينا a do آتينا i su ni ra bane ɲayi. صحيح. من بعده جار ومجرور بالرسل a xa na kundu ɲayi. Axini وآتينا عيسى. Ibn Allah Qur'an ke man susu ira bun daga na kundu. Sahih. O na daga do tafsirin batte ŋa. Allah ti dan xana xu ye kamma o kinindindi Musa ya alkitaba, o di kitaben kini Musa ya. Allah de mendi kitabe kini Musa. Tawrata ɲani. Allah subhanahu wa ta'ala da Tawrata ɲa kini Musa. Ta falle a ti manne, وقفينا, o falli maxanbetundindi. O ma, o nato o sukkandindi, xannu nganta bana o gana famu kebe. O ɲaŋa digamu fillo sikko kongo digam bane kamma. Ke manan peti a wure feti suyde. No amana niya, komo yimme wo tafsiri moxondu. O tafsiri nga bakka foye be yimme, o ga ɲi a dabarna foye be yimme, har sa o simmeni kuncero bano na terenkana. Xabile ni kusu ande me ɲi no. Gidimaxanko ŋono, Gajaganko ŋono, ewa, Jafunanko ŋono ŋa, Soromonka ŋono ŋa, Gambi, ala kulli hali, xabila nge be ɲan no. Soninkan xannu ku ɲana bakka me wori. Ke ɲana o na ko ke soninke, o na ko ke xa, a gamu gamu ke, a gamu ke, a gamu gamu ke xanne, na gamu ke xanne. Har salla gani nda xadiya ma ke daga moxo kamma. Sahih. Tayyib. Kembere ke tallati, o da falle ma xambe tundinde ɲa, min ba'dihi, gelle Musa falle bi rusuli, o da faru nga bu ɲaritini. Ar-rasul, ke ɲana fare. Ar-rusulu, ken na faru ɲayi. Fare gebe yalli Musa do Isa naxa. Xa annabi ken do Isa naxa, fare sumeri naxa ki. Sahih. Allah ti, wa atayna Isa ibna Maryam. O da kinindinde ɲa gelli Isa ya Maryamu lenyugo geni al bayyinati. Delilun fo xullu. O da kun kini gelle Isa ya, alayhi salatu wassalam. Kawa fi xoro, i xulli labanto geni. I ga koyindinde ɲana gelle Musa annabi ɲimmaxun kamma. Ewa, Isa annabi ɲimmaxuyen kamma. Ndi kini gelli Isa ya. Bononto ɲani Isa wuttu i ga ɲana Allah yi, mi i ga Isa ɲana Allah remme. Xa Isa ma ko dingira sunanti kene Allah ya, a ma ko dingira xa sunanti Allah remme ɲani. Sahih. Allah ti o da dalilu xullun kini, dalilu wadihi. I ga kusu ko ino godi ko moxo be ya. Nanti Isa ni Allah fare ɲayi. Nanti Isa subhanahu wa ta'ala Allah nabi ɲimme ɲani. Nanti Isa feti Allah yi. Isa feti Allah remme yi. Wa ayyadnahu. Allah to de Isa sembendi. Na taga bi ruhil qudusi, ti Jibril sennen panko ɲa ya, awriyeni yani, a kimbire moxon cobobu ŋa danan kerena li duna. A ɲa ti sababu be Allah ɲamariyen kamma nanti Jibril na fanken futu saxen dorko xannen ŋa, a na noxo ŋutu ta ken ɲi say. Sahih. Bal kempe. Bal la'anahumullahu, sahih, bi ruhil qudus, Jibril sennen fanko ŋa. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Sahih. Yala xa kunna ɲana ya fana ba. Haqqeti wo haqqeti su. Fare ganari katta hayati foya la tahwa anfusukum. Xa yonkinin do fare ke ri fongeme maxa gemi. Istakbartum. Xana xosi daro. Xana xosi kawdunta xu gelle xa duya. Bawoni wa fa fariqan kadhabtum. Jama wono ŋa xal kun garandi wa fariqan taqtulun. Jama ino ŋa xay kun karni. Sahih. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ku soro kundu. Xandun xota xudanŋa. A do kawdunta xudanŋa. Fare su ganari katta xaya, fare ke do haku nfo ke be ga xamaxa, fare ke do ken fo gemari katta xaya gadi kella gana nakrita, xana daro baka fare ntarin kandinŋa. Xana kawdu baka fare mbetiyenŋa. Xana ti fare ndanga garanti. Xa ken nakarinde. A daga maga jofe. Faru ɲogoni xadi garandi. Foni wono ŋa xadi kunkari. A, an ga ti sondon kawanta xo xempa. Saheya, sondon kawanta xo xempa. Kembere keta Allah ti yere istakbartum. An na xana dundaraxu. Kawduntaxu ya ke har ke lenki a wo kitene lenki soro. Tuwana su gana sigi tonŋon kamma ya gadi. Bangandindana gana ŋa tonŋo key. O kunu soninko ɲayi. Soninkara ga foburen kamma. Soninkara ken xosingene fofo, an na maxe foburen kowa. A ga seren kandene killen kamma kammoxo. Fobure be ga maxi gama koyanŋa. I na konanda. I na tanda ŋa na wara. Sahe, xanken nanta ŋa foburen kamma sere laxena maxa jofe. Ŋu foburen kamma sere maxa ko. An xa wutu xa an xa na fo bure ɲa yi. A xa an xa jarene kan moxo. Fo bure ke be an ga kan moxo, nan sironda kan moxo, nan tiga kan moxo, nan ti intelligent ɲaana ŋa, tuwana ɲaana ŋa, lankanana ɲaana ŋa. An xa fay fo bure ɲa kamma. Soninkara illa man rahima, o ni ke ya mulla. Xa laxara kota ŋa o ga na tere kundu. Allah hinne ndane mange moro go tele meɲi dingira ya o ga ma duno nan simma. Allah gani ndaxa tanga. Sahih. Allah ti, ففريقا كذبتم. Jama wono xadi kun garandi. وفريقا تقتلون. Jama wono. A xa ya kun karini. بصيغة المضارع. تقتلون. فعل مضارع مرفوع بثبوت النون. Do ke ya darti بصيغة الماضي. ففريقا كذبتم. Xadi kun garandi desa. Yere ya ti تقتلون, a di ɲa mudaru. Har kumbene fare ga na ri, a ga na tere ke tere moxo, i ni seyene i ga karini. Xo har lenki tuwana suru. Ku be ni ga kanna Allah i ga tongon bangani. Sere maɲanto har ke lenki ni kalle ɲa murnu, i ni kalle ɲa natana, i langandu ɲa dibati yalhumi, yali gan xosni toke. Maɲanto kuwani ken kono. Axini. Allah ga na kati toxo ke ya, Allah ga na kati ɲa ke ya. Ken ga na sere ɲani ken ga sin sema Soninkara ken kare de. إلا من رحم. Aywa Allah ga na legari moxo sere ɲogo dang. Arna kisiro tange ɲogo dang. Tafsiri ŋutu. وقالوا قلوبنا غلف. I ti kempe i ti. O sondomun ŋa i soxonto ɲani, golfo ɲani ya, ma gofolo. O ga na famu golfo, gofolo, i suntin kamme ya xinta bana xa, i sunu mana bana ke a wutu, soxe fo. Saheya, o sondomun ɲa soxontoni. An gari wori mene, o laganta an digamun famunu. I ti annabi ɲimmun danŋa. O raganta xa digamu ku famunu ku konto nan beti da xa batten ŋa. O sondomu kuwa soxontoni. Fo laxe mo wuɲi kane kata xa digamu lagandinde. Allah terinka. Allah ti بل kempe. لعنهم الله بكفرهم. Allah ndi i latondi. Ni langa, ni latondi bakka neema ŋa be, بكفرهم. Ti kafiraxu ye sababu da ŋa. بمعنى طردهم وأبعدهم من رحمته بسبب كفرهم وضلالهم. Sahih. Allah ndi daga ni latondi bakka Allah neema ŋa. فقليلا ما يؤمنون. Fonna loxo. Seren na loxo gelli kun ŋa ga tonŋoninta Allah subhanahu wa ta'ala. Fonna loxi kun ŋa keta, sere be ga tonŋo lagana xora gandi moxo be a ga n fatanta. Parce que i sondomun ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a di i barandi, a di i latondi, a di langanden di neema latondi bakkiya, kun taxa neema walla. He, Allah ga ndaxa tanga. Sahih. Allah ti, ولما جاءهم كتاب من عند الله. Biranbe kitabe ngari ya nangari Allah noku. Sahih. مصدق لما معهم. Kitabe ke ɲa tonŋondindana, a ga da kebe ɲi i kun maxa. Ken ni Qur'ana ya. Biranbe Qur'ane gari kattiya. Koniya, Qur'ane gari katta اليهود والنصارى. Nangiri Allah noku. Qur'ane xa ɲa tonŋondindana لما معهم. Fondanŋa kebe ga di batte. مصدق اسم الفاعل. A ɲa tonŋondindana ya fondanŋa kebe gi noku. Donc, an ga ti tagumanse fana faya fana, i xa ga n xawa saqa Qur'ani. Fillande ne manni. وكانوا من قبل, i ɲi Qur'ana liyen kane, يستفتحون, i ga geɲeye murunu, على الذين, soron kamma, كفروا, ku be ni ga kafiraxu. Ke mana no manni. Kembire, Alyahudunu, sado annabiriyen kani, ken ɲi maxa xo firjeyin do sekkari maya, i do xonne su gana wure mete gajangen karanŋa, fingana xoti maxa, i ɲi Allah ɲagana ti ke digame, nanti manni. اللهم انصرنا بالنبي المبعوث آخر الزمان. Alla nga no o dema. اللهم انصرنا بالنبي المبعوث. Ta annabi ɲin xayinte ke be ga ri ni آخر الزمان, haqqeti legerenga. Ke annabi ɲimme kundu, i ɲi xeeri mure ɲantaya. I ɲi geɲe mure ɲantaya, الذي نجد نعته في التوراة. I na ti kebe Alla o ga da maxan kuton kita Tawrata noxo nan ta ya legerin tallini. An ga no dema o ku xonno kamma, ti ken ŋa annabi ɲi legere. An ga no dema o ku gajallomo kamma, ti ken ŋa annabi ɲi legere. Gelli gelli annabi gemari. Ke ɲi maxa sekkere ɲayi. Ke ɲi maxa firije ɲayi. I ga na ko noxu su Alla xa demandenŋi kamma. Kiyana Alla ti, وكانوا, alyahudunu ku ɲi annabi. من قبل, Qur'ana riyen kane, an ken dan kitabe liyen kane, ma lenki riyen kane, Alla ku su kono, يستفتحون, i ga geɲe murunu, على الذين, soron kamma, كفروا, ku be ni kafiraxu. Ken bire koni ni kafirini ku yere. Kafirini ku koni ya sere be ga nta dinan noxo. Parce que annabi ɲimme su kiyenga, soro be ni ga na annabi ɲimme ke botu yan silamini. Ku be ni ga ma annabi ɲimme ke botu yan kafirini. Silamaxu dala ɲi ɲaxen kamma axin. Ken bire soro be ni ga ma sukke do gelli Isa dina, ku ɲani gelli kafirini kuyi. Soro be ni ga ma sukke do gelli Musa dina, ku ɲani kafirini kuya. Soro be ni ga na sukke di batte, ku ɲani silamini kuyi. Alla ti Isa do ke annabi ɲimme ga ri ni ken ŋa nan ken ŋa annabi. Yala hala ɲi kunduwa. Sahih. فلما جاءهم ما عرفوا. Tafsir ŋutu. Biranbe fongeriya i ga da tu dankanaxuye kamma nanti annabi ɲi legere kebe, o ga ɲa duka yimme yimme a fayki. I da tu ti taguman su be ni i ga da xara Tawratan noxo. Dalilu be ni i ga maxa. I ga da faren xa alayhi salatu wassalam, i yimme ga da tu tongontu yende. I da nakkarinde ɲa ti faren fara naxuyi. Ken Alla ti, subhanahu wa ta'ala, فلما جاءهم ما عرفوا. Alla ti i ga da tu dankanaxuntu ye maxa law, ken bire manne, كفروا به, i da nakkarinde ɲa ti. فلعنة الله على الكافرين. Alla ni ma Alla tontenga kafirinin kamma. Sahih. بئس ما, Alla ti fombono, اشتروا, i ga da sugandinde ɲa, به, ti ken fo ɲongundinde ŋa, أنفسهم, i yonkini ŋa. I ga da i yonkini sugandinde ti kebe ɲongundinde ŋa. Ken ɲa fo bure. Ken fo no manne. أن يكفروا بما أنزل الله. Nanti nan kafira xutu kebe Alla ga da yanqandi. Soro be ni ga da yonkini sugandi ti ke golle ɲongunde ɲa. Keri fo bure ɲayi. Ke fete fo sire. Sahih. Alla ti بغيا, a ɲa hasdaxu toxinte. Ma i kuɲimme duru naxanga. I go kontona fifamu gollen noxonga ma i bonontaxunga kiɲe ke dingiray kundu. أن ينزل الله من فضله. A xosi ɲa hasidaxu toxinteya. Alyahudu do wannasara sondommenga. Nanta birimandanga, Alla da yanqandinde ɲa i fosonŋuntaxuye yogoya, kengani ke Qur'ana ya, على من يشاء من عباده. Gelli seren kamma, sere kebe Alla ga da xanu gelli komonga. Sahih. A ɲa hasidaxu a na ngiri noxu. A do xonnaxu. A do gelli momoye do toxi. Ti birimandanga annabi a bogu gelli kusoroyi. Axini. Ke ya toxen paga hari yogoni maxa lenki alyahudu do wannasara. Sahih. فباءوا بغضب. Alla ti sage ta buttenga. I sage ta butteya. وعلى غضب, a ga butte sawante kamma. Sahih. I da butten gollen deberi ti danke golleya, a di ɲi fana ŋa Alla butuntenŋe gelli, i geme Alla dina lagaragandi moxo sire. Ke xa kefe a ɲa gelli butte ga butte kamma. وللكافرين عذاب مهين. Awa kafiri be su da yangan xata. Yangan xata kebe gani loxondindana. Alla gani ndaxa tanga. Allah ga na legere moxo sere ɲa, a ra na kisire tange ɲa na hajurun do hamini jara. Tafsiri ŋutu. Allah ti, وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله. Annabi gelli ga na ti danŋa, al yahudu do wan nasara, i ga na ti danŋa xa tonŋondi. I ro la wan nasara su kappey. Har sefe ŋa na ɲa ga do Isal ganko ɲa bati. Xa tonŋondi ti kebe Allah ga da yanqandi. قالوا, i na ti, نؤمن بما أنزل علينا. I na silaminin jaabini ti ke digame ya. Xa kun ga mullo nan tonŋondi ti Qur'ana kebe. La. Ken pe de, o ku tonŋondini ti kebe Allah ga da yanqando yimo kamma. Ken do ku wasa. Ken do ku baga. Xa kitabi tanan ke, kitabi be ga Tawratan palle. O kunta tonŋondi ti ken. I ni jaabin ti ke digame ya. ويكفرون بما وراءه. I wa kono nanti kun ŋa kafiraxunu fofo ga gelli i kun kitabe ke falle. Fofo gari i kun kitabe ke ri falle. Ken ga na xo Tawrata. I kunta tonŋondi ti ken ŋa. Sahih. Kebe ga yanqa Tawrata noxo, i ti ken do ku wasa. O ku golliɲan ti ken ŋa. O yi tonŋondin ti ken ŋa. Xa fotana su ga na ri ke Tawrata falle. Ken ga na xo ke Qur'ana. O ku kun ŋa o kunta yore na kare, o nta yillen konte xumbene. O na Allah terinka. Allah ti annabi, وهو الحق. Qur'anan xa nu tonŋo ɲa yi. مصدقا لما معهم. Preuve fay. Qur'ana ɲa tonŋondindana ya fondanŋa kebe gi i maxa. Kam moxoni i gan tonŋondi, Allah fa i gare ɲa mullun koyno ya. Gilli haqqile goyo ga fotu. O na Allah terinka subhanahu wa ta'ala. I me ti kun tonŋondi ti kitabe be gi maxa ya ga ni Tawrata. Allah fay kiya gare mulli mullin koyno ya. Magandi bangandi nanti di garu ɲa ko i ma tonŋondi ti har Tawrata kebe gi maxa. Saheya. Allah ti, وهو الحق. Qur'anan xa nu tonŋo ɲa yi. Bani, مصدقا لما معهم. A do fontonŋondi. Kebe ga di batte ŋa a ga na Tawrata. Qur'ane ma na kari nanti Tawrata ma giri Allah noxo. Qur'ane ma ken ko de. No. Qur'ane de sebetindiya. Nanti Tawrata a giri Allah noxo ɲa. A di maxa gamuye ɲa nanti Allah digamu ɲaana a noxo ŋa, Allah ga di yanqandi annabi ɲimme Musa maxa. Qur'ane ma ke na kari. Qur'ane de ke sebetindiya. Biranbe Qur'ane ga di ke sebetindi. Gilla xa gan tonŋondi ti Tawrata ke. Xa ɲi tonŋondi ti Qur'ane xa ya. Tonŋo limoxo nukundu andi ɲi sere di tonŋon ko an kani. Ta falle keta. An ke legerin sere tana legerin talli. A xa tonŋume geni. A ga na tonŋo ke ko mi ga ti woy kate xari ke ko an ken kani. Wala ke meri ke ko an ken kani. A ar ɲandu ko, ndu ko. An ga ko ken xadunge tanxalle ke. Xa kunne kapal lammoya, xa kunne me demandano ya, xa kunne golɲa lammoya. Nori. Kun taxa me soxini, na toxo xa sundo mana bane ɲa batte. Awa Allah terinka. Allah ti subhanahu wa ta'ala, قل, annabi a konŋi danŋa garande ŋa صريحا, a bangante ga nanti, i ga ti tonŋondi ti Tawrata ŋa. فلم, an na ti danŋa mendi xa moxo nda sigi, تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Saheya, mandi xa sobobu nda sigi, xa ga di Allah annabi ɲimmun kari, gella xa ga ɲa tonŋondindano i su. Saheya, gella xa ga ta xa tonŋondindiya, gare tonŋondinde gefe. Nafaxaxu ganta a noxo ŋa. Mande sigi, a xa ga karindinde ɲaana gelle Allah annabi ɲimmu ŋa, subhanahu wa ta'ala, lenkiriyen kane gelle xa ɲa tonŋondindano. Sere be ga tonŋondi kitabe ŋa. Kitabe be ga xo ti Tawrata moxo. Kitabe be ga xo ke Tawrata moxo. Tawrata n xa di sere kalle haramo, a ma deni. Mande siga xa ga baxu soro ŋa xafun kamma. Xa ga di kari. Ke ya ni tagu man siga nanti mu tonŋondi. An ga ri yummuto su wori, i kitaabe n sofonŋo i ga gurjana. Kitaabe nga kebe kono. I xa na du dambini kati ken kitaabe. Hara ga na ɲa ke Qur'ane gumu ɲa gene. Qur'ane gumu ŋutino kunu Qur'ane gumu ɲa silamini ɲano tongoni ti Qur'ana. Xa ɲa xe ŋa i Qur'ane gar kebe ko i gurjana kiyendo wuro ŋa garanto ɲani mi tongondi. Mumina kun ti maxa de. I ni gare mbana kamma. Fo murano, kengi ɲa fo foso su, imma xalisi murano, ma toxo murano, ma faban killi battano, faban killi murano. Fo ke ɲogo anno, ando tuwa ma to fo yogo anno. Ken palle sere lanta tongondini, tongondinde ti Qur'ana ŋa. Qur'ane ga kebe kongo nanta amma xa ɲa anga sagene anga debarini. Qur'ane ga tini kebe na ɲa anga sagene wakkilene anga nta ken debarini xadi. Abadan. Abadan. Taguman jom fay ga Allah gari kono dang. Gelle haqqile go yo xorna Allah taringa. Sahih. Tafsiru ŋutalla di garando duwori. Allah ti manni. ولقد جاءكم موسى بالبينات. Sahih. Musa ri katte xay, Nabillahi Musa do dalilu xulle bangantolli katte xaya. ثم اتخذتم العجل. Saga hari na lemme laga من بعده, Musa gillen hakkunŋa ti Allah layi dun nokku. Hari na lemme laga kemeney. Soro be ni gi tongondi. Kunŋa na lemme mbata kemeney. Abadan, i di gare ɲa ko tongondi ndano yafi. وأنتم ظالمون, Allah ta hakkunŋa haddu tore ngollen debari. Allah faga di garu mbangando danga, gella gare taguman sama ga xullen kon. Fananga Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. An ga ni xiri kati limana gankaxo ke i tini tongondiya ti kebe gi maxa Allah fagar ke ngaren ko ti manne. I kunga ti tongondi ti Taurata, kebe ga Taurata n falle, i di ken nakari. Gare fanan fayki. Taguman senant garanto yani. Parce que Qur'ane xan tongo ɲa. Xo Taurata gen tongo mobe. Tongon ken tongo ɲa na so a sebetindini wala na su garandi. Kiyan taguman senanti i baranto ɲani i ma tongondi. Fillande nga i da annabi ɲimmun kari ti wajunde dang. Ti annabi ɲimmu ku ɲamerne di kabande dang. Ken taguman senanti xama tongoni ti har kitabe ke be ga hamaxa. Kitabe ke be ga hamaxa hagan tongoni te hani ken ken terinkana. Xa xanti ken terinkana. Xa kun tongoni ti manni. I tongoni ti yimme fikra be ga yimme maxa. Tere kille yogani yimme maxa. I tongoni ti ken bana. Sikkandi. Allah re konanti Musa, Nabillahi Musa ro dalilu xulli labanto ɲalli katta xaya. A ga koyina xaya Qur'anŋe kamma. Bangeye kamma. Nanti ke Isa kundu, ke Musa kundu Allah nda xay. Taurata ke Allah nda kiney. Xa ke su falle xare na lemme lega xadara na batu kemeney. Taguman sikkande ɲa fay ke nanti ku imi tongondi, garanto ɲani, i na fotana ya murnu gelli, dina noxonga dina gumo feti. Sahih, Allah ti, وأنتم ظالمون, xa yimme na ɲa soro xa ga du tore ngollen deban. Tayib. وإذ أخذنا ميثاقكم, xa simme biranbe o ga da lagandinde ɲa xa layiduni ŋa. Israel ganko. ورفعنا فوقكم الطور, o da wurginde ɲa xa kamma gelle giden ŋa. خذوا ما آتيناكم بقوة. Nta xana folla ga kebe o ga da kini xayte sembe ragandinde. واسمعوا, xana ntarinke. Allah subhanahu wa ta'ala digamun dan. Xana ɲa battano do Allah xey faro xayintum battinga. Xani ɲamir ya xo mbagandi. قالوا سمعنا وعصينا. Yahudu nin digamen fayki. He. I ti o dan digamun mugu Allah. An ga da kebe ko ŋa an xey farun cene kun kamma o di mugu o di famu xa wore ma o lanta. O di kuta o ranta. Parce que n toray sene an wori. وعصينا, o ɲa Allah kutano. Mande sigi Israel ganko nga sako. Nan kati ke digame ko nga Allah farunda. Mana ke digame jabi Allah subhanahu wa ta'ala di me digame. Parce que Allah ti danga mani. O ga da, وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. بصيغة الأمر. Allah ti واسمعوا. Xana ntarinke. قالوا سمعنا, i to do mugu de o tarinke. وعصينا, xa o ɲa Allankutano. A xollen ko yimme silamini duru. Annim ko yi ustaji anga kebe ko mene o du fam mene xa, angana ala halni ku fayi. O kuga kiye kebe sasa. Wala xa o kuga jamane kebe sasa. Mangana fay mene nke ga golliɲanka kebe sasa. A yimme ani lenjurun konno. Allahu akbar. Mande sigi a yimme ga kenya ɲana preuve, tuwana ma ɲa preuve, delile xantono nanti kene preuve ɲa, anke nan xa su kenda, anke ngol ɲankille batenga. Foyo go anno kenyandi kita, xo kebe Allah garna ko agadi Yahudi nin kita. Kenne manne. Allah ti, "Wa ushribu fi qulubihim." Mande sigi ge sako na ku digamu ko. Kendi ɲi yimmi yimme an minindindi i sondo mun noxo. I yimme an dankana xundi i sondo mun noxo. I yimme an xanundindi i sondo mun noxo. Al ijla na lemme ke betiye. Bi kufrihim. Ken xa kite ti kafira xo alan. Sahih. Kendi ɲi na lemme ke betiye ɲalli yonkini noxo. Yimmeri ke ɲaroge ni a sabitindi yonkini noxo nanta kemene ɲa. Birambe an ken xa be gintaren kana silami nganan. Mumini nganan. Birambe, an golli ɲankake, an gana ke ɲa minindan sondu men noxo. Ustaji nga kato fofo kono, an katina men, an gana fa inke golle ke mene. Mangedi Europe wa minindan sondu men noxo. Ustaji nga kato fofo kongo, antina an gana fa mene o ku o ga birini jamanu beni. Manke ɲimi be ga Afrique. An gana fo ke be ga an sondu men siri, an gana kella an sondu men noxo gel miskina ko geni. Antina men bo o ku moyen to maxa, parce que a gana ken fa mene, ken fo nga sere maxa ya. Parce que pourquoi? Anda miskinaxu ke aran sondo menga buru nanti fonta maxa lanta Allah bata. Axa axi, wal amru bil aksi. Miskinen do an xawna, an xawna Allah botu nan ko taxar banna. Wallahi. Xo fare nga di sengari kenko. Fare nga di sen ko dingra tana. Ati inta kanna xadanga gelli. Awa, fini nga fini, inti kanna xadanga to kungu de. Non, i kanna xaranga ti fi bane na bure ke murunde. Duna a linŋoye ke. Xa ga tele daba tenga, xa ga tele haliki, xo soro fono ga haliki hakulliyen kane. Axini. An xanan xawandu kurosini kungu de kunna maxan kita de. Tayibu. An gana fofo minindan sondo menga kengene duna don xibare ɲa, an ta xa korni tuwana jabini digamen kamma. Tuwana nga kato fofo kunga no burondini maxaya. Sahih. Awa, qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Annabi a ko i meti tongondi aba. Wan natija. Rajulu tane minne. A ko an nan to funya fo moɲante, xa kunta hakkun tongondi. Tongondi ndana be. A tongondi yengedi ɲameriya. Nana lemmen batu. Na annabi ɲimmen kari. Na Qur'ani nakari. Tongondi ndana be, tongondi ndengedi ɲameri ti kiya. Wallahi tongondi ndana bure. Tongondi ye bure, tongondi ye yimmen tono. Silami be silama xo ngadi. Ewa, misalen karo ku xa be ni geni Qur'ane gum. An ke ngana tan ken tongondi to Qur'ana. Tongondi ndana ɲananga. Amangara fofo jeniye. Maxance fendu, sere kallu, wanda haqqe mbonondinde, an xati tongondi ndana ɲanan ke, ngotini manne, garanti anda gare ɲa ko tongondi en tamma. Ke Allah ti, qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Xa kulli mana ganka ko ngada ha ɲamarti kebe kenna fobreya. In kuntum mu'minin, gella xa ga ɲa tongondi ndano gena haysu. Tongondi ndano a fetiya. Sahih. Qul in kanat lakum ad-darul akhirah. Tafsiri ŋutu. Annaba ko Yahudunu ndanga, parce que al Yahudunu i digamu ɲa fayi ko Allah gi yogoni jabino dangere. Gella gana ɲa lahara kanga hakku ɲa danga inda Allahi khalisa. Allah no ko khalasiye kamma, parce que di ke ɲa ko fare ndi sayi beninda. Alayhi salatu wassalam. I ti lahara aljanna i kuɲa foni bani yallono. Parce que yande Allah ɲamiru mbagandi yaxi. Yande Allah tarinka. Kudo fare indi sayi beningi keta, ini xannu ɲankandi dan kundi gamu danga. Xa Qur'ane wu yankana Allah nabi ɲimmen kamma. Alayhi salatu wassalam. Wa rasulu hayy, wal Qur'anu yanzil. Qul, annaba ko nanti, in kanat lakum ad-darul akhirah. Gelli lahara kangana ɲa hakku ɲa bana danga lono koya inda Allahi, Allah no kunga khalisa. Khalasiye kamma min duni nasi. Anani soron kuttun tarono. Gelle ke gana ɲi tongo gani. Fatamannaw al-mawta in kuntum sadiqin. Xa xanta kalle nata. Gella xa ga ɲa tonko ngano ti ke digame nanti. Xa kumbana lon aljanna. Xa kalle nata. Xa na kara, xa na xo daga aljanna yi dubani. Parce que duna tampi duro, fatankutu duro, watti duro, lasimey duro, kota su ando fatankutu nagri, kota su ando watti kurmu nagri. Xa xosi kalle na ta nema xore ɲan no ŋa, kusuntono ŋa. Xa na tumu tranquille ŋa. Allah terinka. Allah ga finni garun koyno ya subhanahu wa ta'ala. Allah ti, ولن يتمنوه، ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم. Inta kalle na tana abadan le بما قدمت أيديهم. Fondanga i kunɲi meni kittu ngari kebe de bari. Ana harami inta kalle na tana. Wallahi woti mu fosre de bari. I wotuntu tongo kamma. I wotunu gare ɲa kamma. Kenga kalle na tana. Abadan o xalla gar ko moxo be. والله عليم بالظالمين. Allah na tuwana ŋa to kube ni ga du toɲoŋunde ngollende barni. Soro be ni ga Allah nkute gollunde barni. Allah subhanahu wa ta'ala a tuwa hongi suya. Fofonte Allah firni subhanahu wa ta'ala. Sahih. ولتجدنهم أحرص الناس. Allah terinka. Allah ti annabi. Mangadi al yahudu wani soron fo xannanan xorenga على حياة bireyen kamma. Wuyungiloyen kamma. Anna ɲini yan wuyugilun kamma. Allah terinka. Allah ti men. ومن الذين أشركوا. Ado awo gelli soro ku xa beni ga filli kefi. ومن الذين أشركوا. Ado gelli soro ku xa beni i ga filli kefi. Sahih. Al yahudu yani soron fo xannanan xorenga gelli bireyen kamma. Ado gelli kubeni ga filli kefi, o maxa musriki arabu banu ko yere. Filli kafanan suwanne. Sahih. I gadi xanuye be ɲa wuyungiloyen kamma, Allah faga misalen koyne, kurona tunanti i xanuye nge be ɲana kattawa wuyigilen kitandenga. Allah ti manni. يود أحدهم, bawoni dubanan be su natana. لو يعمر 1000 سنة, hari ganna 1000 sine birana. I dubanan be su natana hari ganna 1000 sine birana. Sahih. Allah ti وما هو, ke 1000 sine birandinde be a ga natana. Ke 1000 sine maɲa. بمزحزحه, ala ga kella tondini من العذاب gelli yangan xatanga أن يعمر haragana bira. Haragana 1000 ke sine ɲa biradi. Ke 1000 sine ke birandinde lanta ɲana sababu. A ga la tondini gelli Allah subhanahu wa ta'ala gedi yangan xata be rokkutu danga ta yimme Allah nkute danga. Sahih. والله بصير بما يعملون. Allah na ngalla na ɲa kebe ga dabarni. Allah ya ke nga suwa subhanahu wa ta'ala. Parce que i bire Allah nkute ɲa kamma. I bire farun coxinde ɲa kamma. I bire wanda haqqu ɲa bonondinden kamma toɲo ngundu. Kellante te laxafun kamma i kundu. Allahu akbar. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك. Sahih. Ke kundu, a ri Tirmidhi noxo. Nanti Yahudini ŋa yanti annabi danga alayhi salatu wassalam. I ti annabi ɲimme suntudu. ليس نبي من الأنبياء إلا يأتيه ملك من الملائكة. Annabi ɲimme suntudu gela annabi ɲimmu ŋa ganta malaikan ne ya gantirini katte gela Allah malaikan nu. Nangri من عند ربه برسالة وبالوحي. Nangri Allah no kuta faranna kondo ayo. فمن صاحبك حتى نتابعك. Ko xanan xa kapalla manga. Surtout, o ga tino nan xabatu. Manda ko xa do ayu nallini kattanken xay. Ko do wahayu nallini. قال جبريل, a ti Jibril wani. قالوا ذاك الذي ينزل بالحرب. I ti ke malaikan ne yimme a do fitnan tampini na illi katto kuya. وبالقتال, a do gajangun nalli. ذاك عدونا, ken ɲimme ya no ku xonnenga, o kulanto tongondini tankenga. لو قلت ميكائيل الذي ينزل بالقطر. An ga ndaga ti Mikailo na kembe do kammenga yanqani. وبالرحمة, do neman do hinnenga. تابعناك, wonan botu. فأنزل الله, dinka ɲanqandindi. Qul, annaba kan nanti. Sasa. من كان عدوا لجبريل, sere be ga na ɲa xonne Jibrilu a danga. فإنه نزله على قلبك, a na Qur'an yanqanda sondomen kamma. بإذن الله, ti Alla duŋeyen ŋa. مصدقا لما بين يديه. Qur'ane ɲa fontoŋondindaana ga ri kebe ɲi du kane, Tawrata do Linjilin do Jaburi. وهدى. Kande kitabe ɲani sere su ga na ragan kandente, وبشرى. A do xibar liŋondi fo do ɲaxalindi fo ani ke Qur'ane للمؤمنين. Toŋondi yemmun da ŋa. Sahih. من كان عدوا لله. Sere be ga na ɲa xonne xoore ya Alla da ŋa ti biriman da ŋa, a dan ke ŋa annabi xay. Ma ti biriman da ŋa, a di faran na xollo Jibrilu raqe ŋa kattan ke ŋa. وملائكته, a da malaikanu ku kuttun su ya, ورسله, a da xifaru ku su ya. وجبريل, na taxsisu ɲaana a do Jibrilu wa. وميكائيل, do Mikailu wa, فإن الله عدو للكافرين. Alla xa ni xonne xote kafirinin da ŋa. Mufassirinin di ti, a wure ni Alla xa ni halkindindaana ɲaŋe gelli kafiri be su da ŋa. Alla wa ŋalkini gellan kafiraxu kebe an ga ri debarti ku malaikanu kundu. Sahih, Alla ga no ku tanga. Tafsiri ŋutu. Alla ti, ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. Annabi ɲanqandindi katta ŋa gelli kawa fini ŋa i banganto ŋa ni. I xulli ɲamanto ŋa ni, وما يكفر بها إلا الفاسقون. Sere su nta nakarinde ɲaana gelli kuya ma ga nta saran pasixini. Soro be ni ga bakka Alla ɲamare ŋura do fare ɲamare ŋura. I ya no Qur'ani ayu nakan. Awa كلما عاهدوا عهدا. Yani kunna ɲaana haqqati su. I ga na layidu wuti gelle layidu ya. نبذه فريق. Jamana sedindinde ɲa gelle ke layidu ya. I kundu ɲaana kundu ɲa yi. Layidu su ga na wuti do Alla na xaŋa subhanahu wa ta'ala gelle betiye layidu. I kunna ragina ke layidu sedi. Sahih. Alla ti, فريق منهم, jamaya gelli ku ŋa, بل أكثرهم لا يؤمنون. Ken fi fo gobu mu toŋoni ti Alla ya. Ken palle Alla subhanahu wa ta'ala, sere nta layidu wuti do Alla na xaŋa Alla layidu ŋurjana. Dina layidu, an ga da wutu, an ga da toxono ŋa nda layidu ŋurjan do Alla na xaŋa. ولما جاءهم رسول من عند الله, biranbe fare ga ri ya nan giri Alla noxun ŋa. مصدق لما معهم, fare ke xa ɲa fontoŋondindaana kebe a ga di ɲa i maxa. نبذ فريق, jama sedindindi nan pittandindi. من الذين, gelli soro kube de, أوتوا الكتاب, ga ri kitaben kini ya. كتاب الله, yagu duro. I da Alla kitaben sedi وراء ظهورهم, i fallankirimun palle. Al yahudunu, a do wan nasarani digame ke fogo bente ŋeni kuɲa yere. Xa biranbe o xa Qur'ane gumo o xa silamini. Ke Qur'ane kundu a ga da kitu benu ko an ga da an falle ko yanga maxa kiti tiya. A da an ga da Qur'ane sedan palle i su an bana. Ke Qur'ane fittanden be go maxa da fe, Tawrata be fittanden go maxa yere. Kitabe ke be fittanden go yogonati fittande ya sedinde ku fili su kono, fili su am na wo ko maxa ko xanne koy. O goli ɲanti suwa. Fittande sedinde, lala différence lamane ŋa ya xa gebe ko goli ɲanti suwa. Idan, an ga da kite ke toxono nta wo xa an ga da kitabe ke mi jati ŋutu na sedan palle, mana fittan palle. Sefene do kite ke ya. Ken bire ke ta Alla ti manne subhanahu wa ta'ala. I da Alla kitabe lagana sedi falle. كأنهم, an ti ni xoyi ku ŋa, لا يعلمون, i nta kitabe tu. Sahih. Ken kite al yahudu wan nasara yimme. I kun yimme yimme no ya golle fay ke. Allah subhanahu wa ta'ala ga da kitu be ni kini ya. I lampu bakki ke ɲa moxo ya. I di fitta i du falle an ti no xoyi nta kitabe tu. An xanu kundu ɲa sasa. Silamaxu, i ga na silamaxun kunanda ŋa an xaru tu xa manda xara. Alli an da kiten toxono ŋa an di ɲaxo lew an ke nta Qur'anan tu, an ta silamaxu tu. A wure yani kitabe ke an xari wutu na fittandu falle. An xari wutu na sedandu falle parce que an ta ŋa junto maxa. Allah ga na lagari moxo sere ɲa. Allah ga nin ke da xatanga ke ŋa. Axini, inshallahu, o na sigi gelli ke kamma keta, o na ri katta haya gelli o jo fillande ŋa, parce que aye kebe o yaxe ŋa wato xa wutu su. O jo ke a wutele gilo moxo yogo. Allah ga na lagari moxo sere ɲa. O Wo duwa ŋa na Alla ga na kisir tanke ɲaŋa daga. فنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O yilen kata haya gelli o ji fillande noxo. Aye bo, a xini o ri kata haya gelli o jo fillandi noxo. Haraso fin noxo bane ke ya. Surati Bakara. Ma wo gelli lenki harsa 19, 9 mois ŋa, 2044 ndo sini fillande, kenne fare mbaga mbaga nka hun karanya. A gemme xaso mbane ŋa, 5 mois ŋa. A ya geni mois de mai 2021. An na tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. I da Allah kitaben kitu ncedi falle beti do mambate. I beti do fonya batte ŋa shaytanu ŋa ɲi kun xarangana Nabillahi Suleyman mareyen kiyen ko ŋa xetin. Sahih. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Sahih. Ke xa sababu nuzul ni ŋa, xi sababu nuzul ni ku gabu ɲa wala nti yan xandi suya. Woni isara ɲa ɲa digal lamanu to. I na kati famun. Sahih. Fare alayhi salatu wassalam. Annabi ɲimmu wa gadi, annabi ɲimmu njate ma ga Nabillahi Suleyman toxon kono. Al Yahudu nun ti Suleymano kuntatu annabi ɲimme. Suleymano kunutu kortondana. Allah ti subhanahu wa ta'ala, وما كفر سليمان, Suleymano ma kafira ko golle de bari, ma korte golle de bari. Kortonde na kafira ko ɲayi. O ko xa soron faga me xosono kortonde ɲayi. Sere be ga n xota su kortondini, awriyani, a yani sere dere ŋa jama ke noxo ŋa, xabila ke noxo ŋa, kofo ke noxo. إلا من رحم. Sahih. ولكن الشياطين كفروا. Ganta shaytanu ni ɲan kafira. Yanda kafira ko ngollen de bari. Sahih. يعلمون الناس السحر. Yani soron xarangundini korte ɲammoxo. Allahu akbar. وما أنزل على الملكين. Ado kebe ge yanka malaikanun filli kamma. ببابل, Babila ɲiɲendi Haruta, malaikan bane ke toxo ɲana Haruta wa Marut, malaikan fillande ke toxo ɲana Marut. Kawa fiduru. Ku malaikan no filli kundu, Haruta do Marut. I yanqata ɲiɲe nati Babila ɲiɲe ɲani. A ya geni Bagadada, yogo nati Bagadada, a ya fay ke yogo nati Kufa. Allah do ku malaikan nu yanqandi اختبارا وامتحانا للناس. ابتلاء وامتحانا واختبارا للناس. Allah di yanqandi ke xanne ya kamma. Subhanahu wa ta'ala. Xa i rini katta ŋa, hadamaren ma ɲa de. Internet katta ŋa i malaikan cawra ke. I beti do kuɲa batten ŋa. Sahih. A ga ɲa moxo su, a ɲa Bagadada, a ɲa dingira tana ba. Allah yandi yanqandi subhanahu wa ta'ala. Jarabiye xanne maxa, ko an ga rini kin famu gelle ayi bananne ke noxu ŋa. Sahih. وما يعلمان من أحد. Malaikanu ku filli xamiɲa. I ga xaranŋundinde do tuyindinde ɲana gelle sere bane suya. Gelle hadamrenmun ŋa. حتى يقولا, ma i gandi i noxo ɲa Qur'an andaŋa fina, mi filli gandi i noxo Qur'an andaŋa i geti. إنما نحن فتنة, no wari. O ku gane kebe ya jaribindinde ya tege komono kuya. Allah ga do xay jaribinde xanne maxa, fitnande xanne maxa, ken gane korten xaranŋundinde. Sahih. Xo ga kebe konnandaŋa فلا تكفر. Maxa korten xara de. Maxa ɲa kafiri ŋa. Ar kafira ku ɲa ko. Allahu akbar. Ken bira ɲimme nan desi so ŋutu kete kundi noxoni Qur'an dandaŋa. An ga korten xara ŋa na xara. Xanda kafira kun kille ŋutu de. Yo, yella an ga nan sogon kite duna. Lahara ke an tan sogon kite duna yimme, an tan sogo ke su kita. An ga fo kite de. Xanta su kita, 100%. Allah ga na haqqi seɲo danŋa. Tafsiri ŋutu, فيتعلمون منهما, soro ŋa tuwaxu ŋutu gelli ku malaikanu filli maxa. Ma tuwaxu kebe yufarriquna, i la ga fatamande ɲana bihi ti ken tuwaxu bayna al-mar'i, saranne me naxa ŋa wa zawjihi a di yaqe. A zawju. Qur'ane di yaxaren xiri zawjuwa. An ga na ro xeye mbabu ɲani giri différence li naxa. I na zawju ɲa kine, i na zawjatu, i na tawle marbutan ke fey, i na ɲa yaxare. Kudo xeye ke taxandi moxo na maraga xeye taxandi ndano laga. Ken fala zawji yaxare ɲa. Xo ɲa xe nga Qur'ana xote ke moxo be. Allah ga na fame ɲa wada. Allah tari Allah ti manne. Wa ma hum bidarrina bihi. Ku be ni ga korte ke tuwaxun xarangana. I kulma ɲa toɲongundindano geni ɲa ti korte ke ya min ahadin. Gilli sere bane suya. Nakira. Illa bi idnillahi, ganta Allah dungeyen palle ya ga fe. Sahih. Ganta Allah dungeyen palle ya ga fe. Allah gena wara nanti korte ke na sere be kitana katta kaman kita. Ken palle lanti sere su toronti korte ke. Sahih. Wa yata'allamuna ma yadurruhum. Xa Allah ti fo xarangana. Ken tuwaxu ga telli toro. Axi seren nan xaraya tuwaxu be ga tella nafa. Xara gana ɲa kempe tuwaxu ke ga duna du nafa ɲa kinnanga. Ken ɲa tuwaxun xara. Xa tuwaxu be ga tellan toro laxara, an kinga ken ɲa xarangana. Tuwaxu maɲante. Allah de ken ɲa ko. Wala yanfa'uhum, anti nafana. Nafanti dan ke tuwaxu. Walaqad alimu, korte ke xarangano. I yimme de tu. Dankanaxu ye tuwaxu kamma. Lamanishtarahu. Sere wo sere. A ɲa gana korten tuwaxun cugandindi. Allah dinan ceriyan kamma. Allah annabi ɲimmun kitun kamma. Allah dina ke sersurun kamma. Ma lahu fil akhirati min khalaq. A ma ɲa kaman danga geli lahara takke wo takke gottenti danga lahara kota. Sahih. Wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum. Xa Allah ti fombono de. I ga di yonkinin cugandi ti ken ɲongunden kene manne. Korte. Korten fete fo sirey. Law kanu ya'lamun, Allah da saxu tuwaxu ɲa kamma. Wallahi gaɲi finin ceda. Serenti giji men bambana nga korte nde barna koy. Mangara ɲokun siti do kemba te nan tawo tele gundon xara. Daga haja daga korte ɲa xara. Asu korte illa man rahima. Allah ga na legere moxo seɲa. Tafsiri ŋutu. Allah ti, walaw annahum amanu wattaqaw. Al yahudu nu ngalli annabi gi tongondi, tongondi ye benke Allah ga de le muri maxa. Wattaqaw, i gi ɲa Allah nkannano xomo xobe dina ngir koyya. Lamathubatun, kin ɲiɲani danga baraji kite foya min indillahi gel Allah no kun. Khairun, kin ɲani fo sungunta dinante ke nakariye do ke kafira ko be ga no kun. Xa Allah ti mana harsa, law kanu ya'lamun, i gaɲi ga finin ceda. Allah ga na tuwaxu ɲoŋoda. Axi tuwan balaxu. Awa tora gebe kiɲani i dunke ŋa de. Tuwan balaxu. A ga tora be kiɲani dunke ŋa kasa peɲe. Allah ga na tuwaxu ɲoŋoda. Allah ga na legere moxo sire ɲa. Allah ga na kisiro tange ɲa. Tafsiru ŋutu. Allah ti, ya ayyuhalladhina amanu, hakkumbe ga tongondi, la taqulu ra'ina. Xa maxa kalimatu ra'ina. Xa maxa ko annabi dan. Ra'ina, a wa kitene Arabun xannen ŋa ti fo sire ɲa ya, o korosindindana, o tangandindana. Xa gama Yahudunun xannen ŋa ti rimoxo bure ɲa, i kunde xerexerendinde ɲa ti ke limoxo ya, o saran xawuye ke, o tuwanbeli ke. Ani Yahudinin xannen ke mana. Kiyana Allah gama dunge, i xa ga faren xilite ke to. Xatamani, wa qulu, hakunnante, unzurna, o ya dugundinde ɲana Allah gana toxo be kene, o na annabi xirite ken ŋa. Wasma'u. Xanan terinke, xaninke Allah terinka. Xa maxa annabi xirite ke toxoy. Xa walil kafirina adhabun alim. Allah ta wa kafiri be su danga yangan xatanga ama mantogen. Allah ɲamiru xani terinka xa maxa ɲaxo Yahudu do wan Nasara moxo. O dange yi kunti sami'ina wa asayna. O dange. Xa kunna maxa ɲaxi moxo de. Xaninke Allah terinka. Kafiri su ga xi moxo ɲa yangan xatanga danga ama mantegen. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitab wala al mushrikin. Annabi soro ma ɲa mulla, ma i me ɲi ga natana. Sefe ken, kelima ke me do nateye ɲa. Xa na ti soro me ɲi ga mulla, i ga natana. Kancoro ku be ni gi kafiraxu. من أهل الكتاب, ga alkitabu dunko. ولا المشركين, do filli ke fi soro ku i me ɲi manne natana. Ma i me ɲi manne mulla. I me ɲa mulla أن ينزل عليكم من خير من ربكم. Fofo ga yan xana hakku, a hakkamma, gelle xeerin tan fo geni nangira hakkaman noku. Sahih. I me ɲa mulla annabi Qur'ani na ɲan xanken kamma. I me ɲa mulla lew, lew, lew. I ŋa ɲa bure ɲa ɲa maxa kat, ɲa ɲi maxa katta xaya. I kumme ɲi ke mulla. Xa ne banna ko annati man. والله يختص برحمته من يشاء. Sahih. Allah subhanahu wa ta'ala, a yani xerexerendinde ɲana. Ti nema ke a geni annabi ɲimma xuye ke. A do wahayu ku yanqandinde. A do fosonŋunta xuyenŋa. Katta serenŋa sere begelinŋa Allah danŋa bakki komon noxonŋa. Allah na ke debarni ken cere ya danŋa. والله ذو الفضل العظيم. Allah na fosonŋunten dun ke ɲa fosonŋunta xuyen xore ɲani gelli komon kamma. Sahih. Allah fosonŋunten dun ke ɲa fosonŋunta xun xore. Ma gebe ɲani gelli Allah komon kamma. Masha Allah. Keno xonna xusu xempa. Har ke lenki soro ŋono. Tuwaxu ke me be o ga sefeŋe lenki. Sere gebe yogo na do tuwaxun kita, yogo xawono fo gebe xawono a ma ɲa mullan ken na tuwaxu kita. Har ke lenki a ga mo Qur'an tuwaxu ke nan bonan ma. A ga mo Qur'an ŋere ni nan gobo. Soron na baranŋa. إلا من رحم. Allah ganna sere siru. Allah ganni tanga ku ŋanniya buru dunkonu. Xa ŋanniya suru gumunŋu du de. Ŋanniya suru gumunŋu du. Axini, wallahi tu soro xa duwa ŋana kun kamani da. Ku be ni ŋanniya nin suru ŋana xo ku ga ke tafsiri sasa. O faga no xo ŋa o ga ko. Tafsiri ndugu tata o di warata ɲaxa tapu. Sankindano ŋa sankini partout. O yi duwa ŋani danŋa. Wala tini baraji sugo ku danŋa me xa wi danŋa. Baraji sugo ku kongindano danŋa me ani xa sankindano. So kunu konu bane. O jo bane o kunta xayi. Xayo kiɲene dingira sagan xaw kiɲene. Yi kiɲene dingira o yime o yime me kiɲene. Duna tatte muma. Leri bane kene wena kiɲo. O wa duwa ŋana. O wa duwa ŋani danŋa. O wa duwa ŋani danŋa. Allah ganni muri foni ɲa kite foni ŋa. Allah ganna saha ɲa o di danŋa. Allah ganna sutura ɲa o di danŋa. Allah ganna legeri moxo sire ɲa o di danŋa. Allah ganna o di su kisi gelle o kanun tampini ŋa. O muri fonne aljanna komo ŋana miɲe su ganna miɲino ganta bane xanta bakko ya aljanna noxon ya Rabbi Allah. Sahih. Tafsiri ŋutu. Allah ti, ما ننسخ من آية. Kebe annabi o ga da sabitindi gelle ayenŋa. أو ننسها, mo ga da ke mungundi. Bakkan ken annabi sondo menŋa. Haqqatin palla ga di ɲangare tanga. نأت بخير. O yana ritindinde ɲa ti fo ya gan posonŋunta منها gelle fo kebe o ga da buruxa. أو مثلها, mona melliti. Sahih. ألم تعلم, yala matu, أن الله على كل شيء قدير, nanta Allah la fofo dan. Naam, Allah la fofo dan. Ke aye kundu. Qur'ane nasuxunŋa, tuwanonŋa, soxirallo na kamma. Qur'ane fo buru xante woy, fo buru xante ntay. Digame na lisilingiral yahudu ni ɲa banga gare ɲani. Qur'ane nasuxunŋay. Mananga ayunŋo Qur'ane buru xanto ɲani. Allah ga di buru xa subhanahu wa ta'ala. Xaranŋi ŋi kamma, kiten te xi kamma. Sahih. Silamini beni ga di raxello kenŋa, inte tu digame ke giri yahudu ni ɲa noxo. Yahudu ni ɲando konanti, Allah subhanahu wa ta'ala a kenta foritina ga buru xana. Surtout, Allah da ko Tawrata n xa noxo, nasuxun xibare, Allah da ko Tawrata yimme noxo. Xa iden na kariya. Qur'ane xa ga da ko yilla xa na karne xadi. Kiyani fana ko dangi sofonŋa. Allah ga ti mumin ni fe. Ken pale nasuxun xibare, a ko nginte nga Tawrata noxo. Xa Tawrata gumun ga di na kari. I do ken cefello kata Qur'ane gumun xa yogoni xadi da xilla sefe di na kari. Na ɲi Qur'ane xa ayunŋo maxa Qur'ane noxo i buru xanto ngeni. I delilun banganto ngeni, i xulli ɲamanto ngeni. Allah ganna legere moxo sire ɲa. Allah ganna tuwaxu jidi. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, ألم تعلم, annabi yala matu, أن الله له ملك السماوات والأرض. Nanti Allah ni kampoto ɲeri mare nga daga do ɲiɲenga. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. A ma ɲa hadanga gelle Allah tana, gelle be salla ma xagatela xa fini be sey, a do demandana xagatela demande ŋure. أم تريدون أن تسألوا رسولكم. Ma silamini. Xa xana mulla ya xana xa faren tirindi كما سئل موسى من قبل. Xoy gede Musa tirindi lenkiriyen kane. Saheya. Xoy gede Musa tirindi lenkiriyen kane. Wona aye ke timmandi fina. ومن يتبدل الكفر, sere be gana kafira xulla gana fara. بالإيمان, ti limana ganka xuye ɲayi. فقد ضل سواء السبيل. A kama ɲan sanku gelli killi xore naxanen. Saheya. Yere Allah do muminin xiri. A ti ya muminin yala haxana mulla fina ba. Xana annabi tirindi, tirindindi xoto. A do tirindindi lesmanto. Xo Musa soronge di, Musa tirindi moxo be annabiriyen kane. Xa xaga teli ɲa xali Yahudu nu moxonga, i gede ko nanti Musa danga o dangeyi, nantana Allah koya أرنا الله جهرة. Anna Allah koyo bangeyen kamma. Xa xaga teli sanku xo i kunga sanku moxo be hakunna ma kende bari. Xama kende bari. Sasa xana faren tirindi, tirindi moxoni beni. I gi lesma, i gi da xalisma gele dinan noxo. Faren ni xurandi xaranga xurandi moxon fosire. Xana seren xirindi korona ntirindi na a kontiye ɲamuru. Est-ce que aw ketu mante ketu? Fofi a sire geni. Mashallah. Tayib. Ken feti fo sire gelli alhala sire geni sorongan xawna daga dabatte. Ken feti fo sire silami muminini ngan xawna cimme moxo, ken cimme moxo feti danga cimme moxo sire. Tayib. Tafsiri ŋutu. Kiyana Allah ma dunge mumininin kunga, i ga telle ke tere moxo, i ga dangana ke dege moxo. Allah ti subhanahu wa ta'ala, ku soro kundu, i sanku killen naxanenga. ود كثير من أهل الكتاب. Gebene tegel alkitabi gankonga annabi agena al yahudunu. لو يردونكم. Hari gallini na xasagandi. من بعد إيمانكم. Xa tongondiyen palle kuffara. Kafiri axo kamma, ma kafiri ni gena xaya. Saheya. Keni gelli nata bureya nangir gelli kun. Keni gelli simme bureya xo Allah ga kongo aye ke ɲamanu nga nangir gelli kun. An famu. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. Ku soro danke ŋanniya danga. Ku soro danke simme bure danga. Allah ti حسدا من عند أنفسهم. Ken hasda xuye nangir gelli yimme noku. من بعد ما تبين لهم الحق. Ke hasda xuye, i da debari mandada. Haqqetin palle tongo ngari nan bangi danga. Tongo ngari nan xuri danga. Saheya. Tongo ngari nan labi danga. Bange su xempa. Ken palle yani gari ke hasda xore wutu. Allah ti tafsiri ŋutu. حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Haqqetin palle tongongu bangidan. فاعفوا, hakunna ɲampa, واصفحوا. Xanan dangiya, i fi burukuya, حتى يأتي الله بأمره. Malla gana ritinde yinti ɲamren, إن الله على كل شيء قدير. Allah fayde, fofo gadu, Allah kellawe subhanahu wa ta'ala. Xana xa karan koyi xanan dangidi i kumba trampini kamma. Allah kellawe fofo danga. وأقيموا الصلاة, Xa na sallin cigindi, wa atu zaka. Xa na jakkan kini gili nabure gena sere be maxa. A gere jakkan baga, an na doroxota an na jakkan kini. Silamini, surtout ga xaso be, o ga haqqeti be, sere su ga fonni ga maxa, an na doroxota an na nabure jakka. A bara jenge be ɲani, xa ni kini miskino ŋa, xa ni kini, xa ni ro dingira be i ga n xawna lono ŋa, xa bara je na tallango bo, xa naburu na tallan jida xa maxa, xa naburu na tange baka kasara kitante. Saheya. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Kebe xa ga da kanda. Gella xa yimmenu danga gelle xeerintan fo. Xawa keɲini Allah noxunŋa. Xa maxa kenu. Xawa ɲini Allah noxu. إن الله بما تعملون بصير. Allah fare ti kebe xa ga debarni. Allah yaxe ŋa di. Allah ya walla subhanahu wa ta'ala. Allah yaxe ŋa yi. Maxa kenu axi. Serxin degene maxa kenu. Jakkan degene maxa kenu. Kebe an ga debarni Allah yaxe ŋa yi, Allah wan tugana. Xa mando kono ku danga illa man rahim. O ku ko an ga na te serxin dege lenki. Hinne i duro. Hinne i duro. Tafsiri ŋutu. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Sahih. Allah ti manne, subhanahu wa ta'ala. وقالوا, al yahudu nun digame ɲana annabi. I ti manne, لن يدخل الجنة. An ta rono aljanna, sere wo sere su nta rono aljanna noxo. إلا من كان هودا. Ganta ga me ɲa sere kebe a ganta al yahudu dinan kam. أو نصارى. Ma wa nasarnin xa me ya ko. I ti sere su nta rono aljanna, ma ganta ɲa ganta wa nasara dina ɲa kamma. Sahih. والنتيجة شنو؟ Allah terinka. Allah ti manne. تلك أمانيهم. Ken moxo yimme yani i natandi moxo ke ya. Ken ɲani i natanga, a yani simma wunno ko, ken do ken ɲani tonŋo ŋa i sigi kume me wutu. Inte me wutu. Sahih. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. A ko annabi nanti ni delilu liti gelli ɲa tonko ŋa no to ke digame konnen kundu. Gelli ɲa tonko ŋa no. Al yahudu wan nasara bani su ga da di dinan publicité. Na commentaire la kamma. Allah di garandi gelli gelli tonŋo ɲa ko te ke digame. I na dalile liti, dalile gotten tono. I do fo ɲa kota, i simmo wundi na tan xalla gari ko moxo be. Ken do ke ɲani tonŋo ŋa. Allah ganna kati ɲa ke. Ke ŋa na sere ɲani ke ŋa fana ŋa dango digamu noxo. Sahih. Gare ɲani. Bala namu tonŋo. Bala na fo ɲa xatana kebe ga dangi. A worni fo ɲa batindi kebe ga ni tonŋo ŋa. A wure ni giri kebe ko gare ɲani tonŋo. Gare fo xulle yani. من أسلم, kebe geni fo sebetinde ŋa fay. Sere wo sere gena silama xunde ɲa وجهه, i yeso. لله, Allah da. وهو محسن, a kaman xa ɲa fi sire ɲaŋundindanay. فله أجره, a kaman baraji ŋa dan. عند ربه, kaman noku. Wallahi. Allah terinka. من, sere su. من keni ismu umumiya ɲani. Sere wo sere, Yahudi nanga. Aywa, wa nasara nanga. Kintanan nanga. Harimre me ɲaga nanga. An ga da an ken dina war nan cilama ko nan yeso ŋa Allah danga. An dan cilama ko ke sorondi. An baraje ŋa Allah no kun la har kota ŋa. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kanu yenti kama la har kota ŋa. Sino xanti kama gelli ko mo menye ŋa. I barajun xulle ɲani. I aljannan xulle labante ɲani. Kiyani Allah ti kanu yenti maxa ko mo ŋa kanna kota be kunta kan. Sinonti maxa. Yogoni ti sinonti ya kalle haqqeti ŋa. I gi koren toxo gelle duna ya ma kemmetana, kemmetana ken xa sinonti ya. Kesu xeeri duru axi. Sahih. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Allah tiringa. Annabi Allah ti, subhanahu wa ta'ala, biranbe al yahudu nungedi wan nasara dinan korosi dagana gede korosi rini. Iti wan nasara kenta fofo kama dina tongogeni. Iri dinan lagana bonondi maxa. Ame yimme an kite wan nasara xa maxa. I gedi korosindi lo yahudu ni mbeti moxondi dinan kamma, i xa da me ya ko. I xa ti yahudu nte fo kamma tongogeni. Allah tirinka. Allah ti manne. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Yahudu nti wan nasara nte fo kamma. وقالت النصارى, wan nasara nin xa da me ya ko iti ليست اليهود, al yahudu ma ɲa على شيء, i ga dina tongo su kamma. Allah ti وهم يتلون الكتاب, i kumpilli suni kitaben xaranŋundi ndano ɲayi. Pourquoi i gi kori yimme lebu ŋalle, i ga sertana lebu ɲa walla? Pourquoi? Xa xay kitabun xarangana. Xa ga Allah kitabe be xarangana. Pourquoi hago kora xa yimme lebu ŋalla? Al yahudu nunga Tawratan xaranga. Wa nasar ni Linjilin xarangana. I su kafra xuwa bakka tuwaxu xulle maxa i su baraya. Xa yaxenne me lebu ɲa be su ga dan kora ɲeme lebu ŋalla. Allah ti كذلك, kiten ni ke ɲa moxo yimme. قال الذين, soron xa gedi keme digame yimme ya ko. Ko ni kunga, Allah di kun xirmane. لا يعلمون, ku be ni ganta fo seda. Allah di kun xiri tuwambel ni ɲayi. Arabu. Xarambel nin xani kembere koy. مثل قولهم. Awa, al yahudu nundo wan nasara do arabun digamun suwa ɲa bani. I xa ti manne. Mushriki arabun ti annabi di sayi be ninta fofo kamma dina gena su gare. I xa da annabi dina nakari. فالله يحكم بينهم يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala wa kitini na xanga lahara kotanga. فيما كانوا فيه يختلفون. Kebe geɲi ga me soxine malla gari tongon xurandi danga lahara kotanga. Allah gani nda xa dema. Xa duna ke, wonta xa me famuni illa man rahim. ومن أظلم, ko xana ganto ɲangunta. ممن منع مساجد الله. Nan xoto sere kebe gedi kabandinde ɲa. Allah miside. أن يذكر فيها اسمه. Nanti maxa Allah toxon kono. Kon toɲongunti ke sere. Sere be ga sigi Allah miside, nanti maxa Allah toxon kono. وسعى, a saginan tere في خرابها, do miside ke gurjanden xaba, nanti miside ke karna. أولئك, kun kamanni a gani miside ke karandindano. ما كان لهم, a ma ɲaŋi danga أن يدخلوها, i ga ro miside ke noxo إلا خائفين, ganta kannano a ga fetiya. Ganta kannano ya ga fetiya. Wona aye ke fanka. لهم, a wi danga في الدنيا, miside ke karandano danga dunaya. خزي, loxoye ŋa, ولهم, a wi danga في الآخرة, lahara ya, عذاب, yangan xata ŋa, عظيم, yangan xata ke xorege. Sahih. Ke kundu, Allah ti sere suntu toronto gelli sere kebe ya. A gada kabande ɲa. Gelli soro. A do Allah komo ŋa gelli Allah kaŋa. Ken bana fi a golli ɲa kuro miside ke mila golli ɲana. Xo Rumani ni ngari debarti Baitul Maqdis. Yideme ke Baitul Maqdis karna. Na soron kaba nanti maxari salley. Sahih. Sere su junubun to xoronte kenga. Xo Quraysh gan kungara me debar fare ŋa amel Hudaybiyan sine. I geti annabi di soron na ɲille. Anda fam. Xo fofo ga xo keme xawara ɲayi. Fofo ga xo keme xawara ɲayi. Hara gara ɲa yimme sonin kara. Sere be gede seren kaba nanta maxa salli miside no xallo ke noxo ŋa. Misiden karanden peti na pikku ŋutu an ŋa karna ken bana fita karande de. No. Misiden karande ɲane na soron kaba i maxa karano. Na soron kaba i maxa wajundino. Na soron kaba i maxa dinan fo kono. Anda misiden kara. Ando kebe gedi pikku ŋutu na a kobi. Na wari yan xana xasu an bana junubu. A xan kene mana famunu. An kene mana famunu. Allah ganna haqqil seɲo wadanga. Awa kiyani. Allah ti subhanahu wa ta'ala, ta falle keta, Allah di farendi saybenin celletindi Alkaba kamma. Faren lagandindi falle Alkaba noxon keta, Mushriki su la nta xari no ŋa ganta kanu nta liniya. Xo Baitul Maqdisi a kite falle baka Rumani ni maxa. Rumani su do wa nasara su la nta xari no ganta, a ganta kanu nta liniya. Ke Alla ti, لهم في الدنيا خزي, loxe ŋi danŋa dunaya, ولهم في الآخرة, a wi danŋa lahara ya, عذاب, yangan xatanŋa, عظيم, a xore gen. ولله المشرق والمغرب. Kin bakkan do kin xennan sumarantina Alla ya danŋa. A sumarantina Alla. فأينما تولوا فثم وجه الله. Sahih. Xa ga da xa jonkoy dingira wo dingira, فثم, ken noxu yimme ni وجه الله, Alla jati ŋa no ŋa. إن الله, Alla fayde, واسع, Alla na tunka yurwante ɲa ya i tunka xun noxo ŋa, عليم, tunka tuwana dinka ɲa ni, fonta kumpana, fonta juwana, fontono ŋa Alla subhanahu wa ta'ala, a ganta seda. صفة من صفات الله. Ke ya ni Alla maxankutoni ŋa. Subhanahu wa ta'ala. Ke ya ni dinka ŋa. Sahih. وقالوا اتخذ الله ولدا. Tafsiri ŋutu. Alla ti subhanahu wa ta'ala. وقالوا اتخذ الله ولدا. Lenkal Yahudu wa Nasara. Tafsiri ke fo ge be yile ya kamma. I ti Alla ragandindi duma xa lemmen ŋa. I ti Alla lemmen ŋa Alla maxa. Subhanahu, sennaxu ŋa Alla danŋa. Ke yimme ni. بل له ما في السماوات والأرض. Ken pegedi kebe ko tonŋo feti, lemmen ti Alla maxa. Fofo Alla danŋa kan foto ɲeri do ɲi ɲeɲa ya, ملكا وخلقا وعبيدا. A komo ɲa ni, a tege fo ɲa ni, a mere fo ɲa ni. كل له قانتون. A susu yi Alla danŋa battana ɲa ni. Sahih. Ke digame kundu. Al Yahudu num bane sefefe, a do wa Nasarni. Mushrikinin xara me ku. Yahudu nin ti manne, i ti Uzair ibnullahi, Uzair na Alla ren ɲugo ɲa yi. Wa Nasarnin xara me gare ki ti Almasihu ibnullahi, i ti Isa ni Alla ren ɲugo ɲa. Mushriki Arabu, i xara me ko, i ti manne, الملائكة بنات الله. فكذب الله الجميع. Alla di su garandi, في دعواهم, i dan ku digan xirinto kamma. Alla di gare ɲa ragana a bangandi susu digamun kamma nanti lemmen ti Alla maxa. Dinka. Ke ya ni Alla yi. بديع السماوات والأرض. A ya nda kammun do ɲiɲen taga, a gemi ya xa foya. Ke ya toxoni Alla yi. وإذا قضى أمرا. A ga na fi be ɲaŋelle muru. فإنما يقول له كن فيكون. A ti ni ken fo da ŋa ɲa, a na xoso bogu yaxe. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na fo kitandinde le muru na bogu xafaxu, a golle ɲan kitte yogo a fayi. A ti ni ɲa ya ta a na ɲa. Xo yaxi texe da wuɲinde ŋa, أو أقرب من ذلك. Ma fu be ga n jowonte gelle ke ŋa. Xo Alla ga da ko dingira tana ti, وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. Xo yaxi ke kamu ke ŋucce moxo. Yaxi texe da ŋuɲe. Ke ya toxoni Alla yi. Subhanahu wa ta'ala. وقال الذين لا يعلمون. Soronti annabi kubeni ganta fo seda. لولا يكلمنا الله. Har Alla yimme gandu diga mallen maxu. أو تأتينا آية. Ma kaba fi nari kattoya. Ma Alla a na ritinde ɲa kattoya. Gelli kawa fi xoro xore. Allahu akbar. Mufassirun gumun ti turi yere koy. Kawa fi wa dangini. Ke annabi ɲimme ga xano xo ŋa Qur'ane ga yanqana kamma. Xa kunu do me ka, mendu fo kawa fi xadi. Ha? أو تأتينا آية, ma kawa fi xore nari kattu. كذلك قال الذين من قبلهم. Alla ti ke diga moxo me iman soron ga da ko iri yen kani مثل قولهم. I diga mun cu ya mbana. I diga mun su ya mbana. Garante. Gella sere fona ma sere legaru su gare ke ni moxo bane kolo ti ke ya. I su tere moxo ne tere moxo bane ke ya. تشابهت قلوبهم. Parce que i sondo mu ɲan xawansan naxundu me ti Allan kuteye ke, a do finkintaxuye ke ya, a do garantaxuye ke ya. An kune nantini di lekkoli ɲa duran xane de bara amaxa. A na ɲimi mer ɲi har kiye de. Fonono nga garana moxo bele. Soro ku beni ga bire nga har kelenki, i gi sukke do ku ngaranto tere kille gadi. I xa garno xi gara moxo ke antini suwambere dome. Wal amru bil aksi, tongu mun xanu kundunya. Dina gumun xanu kundunya. Telengonton xanu kundunya. Sahih. Qad bayyana al ayati, Allah to do ayun bangande de. Li qawmin, soronda nga, yuqinun, ku beni ga dankana kono walla ayun xura. Inna arsalnaka bil haqq. Annabi ndan xayti tongo ɲanna bangandi. Tongo. Sahih. Bashiran wa nadhira. Xibar lingondi ndana ga danga serebe do tawhidi ngana kara. Aljanna nganda gongondi ndana ga danga serebe do kafira ku ngana kara kanya kulle feti. Wala tus'alu an ashabil jahim. Annabi ntanken tirindini bakka jahima dunkono. Mana anken peti responsable. Ante annabi odan xayya kuran na soron xibar lingona na soron gongo. Kesu kamma soron daga jahannaba nanti kenge ɲana an ken danga tirindinde lahar kota. No. Ken tan ken danga tirindinde. An ken na faranna ko ke kiɲanta. Kembere nke Allah gollen ni nke Allah ama an ke nganne be fe. Diga mo be nge di ko nan dan ken ne kiɲandi. Xananti pourquoi kati daga jahima ya. Kati daga jahannaba. An ken xa annabi odan xayya pour an na soron kaba mara jahannaba. No. Intan ken tan ken lahara. Walan tarda anka al yahudu wala nasara. Sahih. Allah ti annabi. Al yahudu do wan nasara nta dungena ndanga tamparan na hoyke. Abadan hatta tattabi'a millatahum. Annabi mangana beti do i dina ɲengente ke batten. Sahih. I dina gubante ke mangana beti di i battenga. Wallahi. Qul, annaba kannanti, inna hudallahi huwal huda. Allah kande ya yana kande nga. Anna labani dangal silama gundina yana tongo. Fo be fete silama xu. A susu gare. Kembre annabi anan qura anda. Nanti kebe geni gelli tongonde. An paga ya kam. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Annabi gella ɲagana yahudu wan nasara yonkillungun batu. Ba'da alladhi, folliyen palle, ja'aka, kengari kattanga, min al-ilmi, gelle tuwaxu xulle nanti jankanu garanto ɲani, nanti jankanu ima tongondindi. Kesu tuwaxun kiteyen palle, an beti di killenga, ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Ama ɲanganda nga nangere Allah na ko gelle be salle ma ko enta kando Allah na kande. Demande nta kando Allah na kanka. Fofo nta kando Allah na kan. Allahu akbar. Sahih. Har kelenke a ko xanu kundunya. Angade serentu garanti ɲani. Fo murana ɲani. Ana dina fa ɲa batten. An finni betin do ken sere batten mani. Kemra ngana beti da batten an xada suambana. An xanya fo murana. An xanya nafa murana. An taxa dina kamari. Ewa kiyani. Alladhina ataynahumul kitaba, tafsirin ŋutu. Soro be ni ngir kitaben kini, yatlunahu haqqa tilawatihi. Sahih. Iwa Qur'ane xarangana a xarangen xempa. Keni jama tanaya. A xargeli Yahudu ni jama, jama kebe ke tongondindi, ko Abdullah bun Salami di jama moxo. Iwa Qur'ane xarangana xarange be su xempa. Ulaika yu'minuna bi. Kun kaman ni yani ga tongondinti Allah kitabe ke ya. Wa man yakfur bih. Sere be nda kafira xuti Allah ke kitabe. Fa ulaika, kun kaman ni, humul khasirun. Yani gelle pardintonga, yani gelle takke bonontonga. Koni axini. Allah ganto ku takke mborondi. Allah ganto ku takke mborondi. Soro be ni na kariyengi maxa. Gelli Allahu subhanahu wa ta'ala dina. Kun kaman ni, ando hari gana ro digamun noxo. Digamu be nan ke ngi xilli kata tawhidi ɲayi. Angi xilli kata Allah bana lemma xuye ɲayi. Angi xilli puri nan bogu ɲaxamiyen noxo. Fini be ni ganti nafana gelle duna ma lahara. Xa harsa ɲaxe ɲani kamanni xa ga tina ɲana angama gollen pamu. Harsa ini koyna nga manne. Nanti fini kude anke ɲana ndiga mataga daga moxon fo siren kamma. Kiyan Allah ti Allah terinka subhanahu wa ta'ala. A ti manni? Fa ulaika, kun kamanni, hum, i sanu ɲani, al khasirun, gelle takke bonontonŋa. Allah ganto ku takke bonondi. Allah ganto ku takke bonondi. Akini, wallahi fini ku manawo. Fini manawo. Allah ni no wondindana. Xa be su ga do an nan xawa na ɲa xon kuŋuɲi. Be su ga do sere be, a ɲimme gan xawa nan dina ŋute an nan xawa na tu. Sere be an gan xawa na do korosi a ɲimme nan xawa na tu. O ma goro ga kongo surtout ku ga kiye be sasa. Kengeni ke WhatsApp n kiye kundu. Presque a susunu tuwana ɲa, surtout an ke ɲimbe ge ma xara siringa nganta tuwana do tuwana ntana mbakame. Sere be ge na hadisu bane tanga, hadisu filli, a nenen telengonte ɲani i konnen kamma. Ma ayi bane ma ayu filli, a nenen telengonte ɲani i kongen kamma. Parce que soro kunta bana. Yo goyi do a gana digame ŋutanta sikki digame noxo, a tella baga, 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 baga. Kente sikki xo ku sigi moxo ke. Sahiya. Yo go xayidu digame ke a gana wutu, a toxo tiqi takkana ga sigina xa, sa korosi de. An ga ɲini ken kama nga tonŋo be sankalimana. A ga xottu kuritindi moxo korosinde beroni kamma. Munasaba be ga maxa, hikima be ga maxa gel tafsiri ke kara. A do hadisu ku i ga me wutu daga moxo be. A do luxan banŋe, a do nahawu ke banŋe, a ɲimme gelle hakkile ga nga terenge ta hakkile ɲa su, an ŋutu nati ke yugo, ma ke tuwana, fasihu ya fe, xa, kiyani tuwana xore key, kiyani du korosindana key, ke yugo ana famundindana key, kebe laga soron famundini kiyani, a ɲimme hakkile keni kinanga bana. Allah ga no xa wori jexu kundunga ya Rabbi Allah. Allah ga nda xasu wori jexu kundunga. Allah ga na legeri moxo sere ɲa. Arna kisiro tange ɲa. Na hajuru ndo hamini njar koy. Allah ga nto korondo yimmenu. Tayyib. Kembra na tafsiri ŋutu. Allah ti manni? Subhanahu wa ta'ala, alladhina ataynahumul kitaba, ɲille falle fonni. Yatlunahu haqqa tilawatihi, ulaika yu'minuna bihi. Kun kaman yan tongoni ti Qur'ani, a ga yan Yahudi ni ɲani gi tongoni te, xo godo ko mo be fana. Wa man yakfur bi, sere be nda kafira ku ti Qur'ani ke, fa ulaika, kun kaman ni, humul khasirun. Yan taqabunanto. Yahuda kun taxano ko keta, wa Nasara kun taxano ko, fotambinna kun taxano ko, kentanan taxano ko, kentanan taxano ko. Sere su ga na karini tey, a ɲani taqabunante ke, Allah ganto ku taqabunondi. Sahih. Tafsiri ŋutu. Allah taban, ya bani Israil, ya Israila remmu, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Allahu subhanahu wa ta'ala. Adi Israila remmun xiri, bani Israil ganko. Nanti xanan cimmen ke Allah gari nema gebe be ɲa xa kamma. A do xa fabanu kamma. Bawuni manni nin ke Allah ni ngeda xa fo songundi. Gelle tege komonun kuttun kamma. Ɲani ngeda fo songunta xoye ɲaga xadanga. Gelle tege fonun fo kuttun kamma ti manne danga. Nda annabi ɲimmu nga bun baganda xaya. Nda tuwano nga bun baganda xaya. Nda yelli ɲaɲante ɲankandi xa kamma. Na yage ɲankandi xa kamma. Na kemme tana ɲankandi, na kemme tana ɲankandi, na kemme xeeri kina xaya. Yimmuto tanni ngono munke Allah ma ke ɲa kundanga. Ke tafdilu o safa kamma gelle falle. La Allah Suratul Baqara darsu fana ke o safa kamma gelnu. Idan, tafdilu ɲallino Qur'an ne. An gana tafdilu ɲino ko so tan ngana do nemani ɲa batte. Kente hadamremme yimme fo songunta xon koyna me hadamremme. Xo ya xe nga ala halake ga moxo be soro ɲogoni naxa, surtout Soninkara. Xada wara tuwano kudan cefe de. O gamu tongon kono hala lahara kota Allah te lotirinde ya. Soninkara ya ne fo songunta xo yelloni yimu durun naxa. Ken fo songunta xo a daga, a daga, a daga. Magari na har yo xun kaba kabile nin fili naxa nga do manne. Parce que ɲam pasanga ndanta kabila. Axini Allah ma ko de. Xada wara tuwano na kungo danga. Xada tuwano ngarin cefe. Ina tongon ko nanta Allah ke mako. Xay meno ande kenko. Tuwana xasu keno wo kono mangari ke kenko nanta non. O yimme nande kero me naxa. Fo sonŋuntaxuye gan kitene hadamare me di me hadamare me naxa. Ke fa annabi ɲimmun kunga nari me ɲi yexini. Parce que ke haqqeti bana na annabi ɲimme. A ga na ɲa ya gan fo soron su kutu ŋa, xanta xawana fo yexe annabi ɲimmi ɲaxare ge fe. Desa annabi ɲi ɲaxaren tunu. Wala xa, a xa ga na hari yaxare ke ŋutu, a na annabi ɲintana ya le ɲaxare ŋutu. Xo annabi alayhi salatu wassalam. A ke la ɲi fo sonŋuntaxu loni du kamanta Abubakar le ɲaxare wutu nanti no, i ke na annabi ɲimme ɲa, Abubakar feta annabi ɲimme. Yaxunti ke do Abubakar naxa, est-ce que fare ni kende bariya? No. An da faamu. Mana ti ke le ɲaxarun ti yexiniya. I ke na annabi, i le ɲaxarun na annabi ɲimmu nfaba. Pourquoi i ke gele ɲaxarun kinni soro a na ɲi kumpeta annabi ɲimmu ya? I renmun feta annabi ɲimmu ya. Pourquoi i ke gele ɲaxarun kinni ya? A xa na fo sonŋuntaxu lono. Xa no. Dinan pete kundu ya axini. Kundu fe. Fo sonŋuntaxuye be ga no ŋa nemani ɲani. O de ma konŋo. O na se tagille wuta kamma. Tayibu. Ken bire ke ta, Alla ti nan cimme do kun nemaniya. Israel gankun ke Alla ngari kun nemani nema xa kamma. Fo sonŋuntaxu ke, nda simma fo ge be de famo goro kuna xadanga sasa. Tarif de peki. واتقوا يوما, xa nan kanu kotari yinten dang. لا تجزي نفس, yonki su ra ga nta wutundinde ɲaana, عن نفس, bakki me yonki kamma, شيئا, harbani. Sahih. Yonki lanta tora wutu bakki me yonki kamma ken kotay. ولا يقبل منها عدل. Yonki suntono i ga xanne ma wasa daragane ken kota. Xanne ma wasa do. Sahih. Xo nanti kati yan xatali jahannaba. Wona sertana faraxa battenga. No. Kentono lahara kotanga. Kebe gan xawnallo. A ɲimme an tellangarono. ولا يقبل منها عدل. Xanne ma wasa dan targana kota. ولا تنفعها شفاعة. Anta yonki ke nafana xanjondindana xanjondenga. Maxandu tora kota. Yangan xata ɲa kele manga woji banka ma ɲangan xatena. Kon Allah gando tanga. Allah te ولا هم ينصرون. I kummu ɲa xadi gi demana bak yangan xata ke. Demandana sulantarini. A gi demana nanti Allah yangan xata be anga do konan tangroniya. Anna maxa yangan xata keri kamma. A diga men tononga surta sembe ke sere gatini. Wona sembe dura ɲa kafmi wona wutu kata Allah ya. Wona tenge Allah ya nan tamma kusoro yangan xata. Subhanallah. Subhanallah. Ken tononga. Axini ken danga ken gan tono. Wono kilu laga, wono haqilu laga. Wona Allah batu beti moxo be gan fo songunta. Wona Allah batu subhanahu wa ta'ala beti moxo be farunda gari kattoya. Farunge de fatan pansi danga i sunna noxo. Ken beti moxo bana koloti. Ken ɲan katta sere lagana, a ganta ngana gelli duna du musakkantan pininga, katta laharaya. A nan kisi gelli jahannaba yimbenga. Xati ɲan moxo tananke, axi kenne digame kundu ɲayta. Allah ganinda xatanga. Axini, inshallahu, Allah do wori jaxello ke a lenki. Wona sigi yere. Wonati, اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد.